Tout ça c'est oba oba. Tout ça c'est oba oba. Cette nuée de poussière caractérise la saison sèche. Les toitures et les feuilles sont revêtues d'une épaisse couche de poussière. Les maisons perdent de leur éclat. Voilà le visage qu'affichent plusieurs quartiers de la ville de Yaoundé. Les riverains des quartiers Ahala, Afanoyo, Toutouli, Minkan, Kolmeseng ne sont pas épargnés. Il est difficile de respirer l'air pur. Le champ visuel des automobilistes est réduit à cause de la poussière. À Minkan, par exemple, c'est un véritable calvaire. Ça ne va pas. L'état de poussière, ça ne va pas. Nous vivons dans un monde que ça ne va pas. Voici le bac que j'ai. La poussière qui est dedans, ça ne va pas. On s'est demandé qu'on contribue pour l'argent de la route. Ça ne va pas. L'absorption de la poussière a également de lourdes conséquences sur la santé, grippe. Mal de gorge sont entre autres les maux que vivent fréquemment les habitants. Nous sommes vraiment morts avec la poussière. Ça nous donne la maladie chaque jour. Chaque jour, comprenez même comment je ne parle plus bien. Parce que j'ai la morve, la toux chaque jour. Chaque jour. Je ne suis pas en santé pour ça. Chaque jour, je suis malade. Ça ne va pas. En attendant la prochaine saison, les populations se prémunissent comme ils peuvent pour faire face à cette saison sèche. Si le Covid-19 rappelle de mauvais souvenirs, il a quand même le mérite d'avoir légué un instrument efficace pour lutter contre la poussière. Le masque s'est intégré sans aucune difficulté dans les habitudes professionnelles des conducteurs de moto. Ça c'est même pas pour Corolla, c'est pour la poussière, le cache-nez. On ne peut pas, même qu'on n'arrive même pas à travailler même. Le travail devient dur, les clients fuient, nous fuient. Sans cache-nez, on ne peut rien. Ça avec les véhicules, là, toutes les circulations, la route est peuplée. Il faut le cache-nez pour un peu baisser la température de la poussière. Lieu dit Carrefour Lycée Bilingue, ce mardi 27 novembre. C'est ici le point de ramassage pour le quartier Kolmeseng, à quelques kilomètres seulement. Mais avant d'aller plus loin, en moto ou en taxi, le cache-nez est une nécessité. Tous les jours, je sors avec mon cache-nez parce qu'on ne peut pas laisser ça pour la poussière. Il y a trop de poussière là-bas. Il y a trop de maladies avec la poussière. On va un peu se protéger. Bon, le peu que ça peut. Une fois sur le bitume, on peut prendre une bouffée d'oxygène, attendant la prochaine excursion poussiéreuse. Nous quittons Kolmeseng pour le quartier Fébé Village. Situation identique, la poussière dicte sa loi et les mototaxis s'adaptent. Comme je mets aussi mon cache-nez, comme je mets là, ça me protège pour que la poussière n'entre pas sur mes narines. Aussi, je protège aussi mes oreilles puisque ça entre aussi, ça bouche aussi les oreilles. Le regard porté sur le cache-nez a lui aussi changé. Autant il suscitait de la crainte au plus fort du coronavirus, aujourd'hui il rassure une fois noyé dans la poussière. Comme quoi, votre ennemi d'hier peut devenir votre allié demain en fonction des circonstances. Voici donc les faits. Voici les images des rues poussiéreuses du quartier Djamboutou, zone industrielle de la ville de Garoua. À Djamboutou, les usines foisonnent au propre comme au figuré. Un peu partout, la poussière aussi, en l'absence du bitume. Vivre à Djamboutou est un cauchemar éternel, une équation à mille inconnus et qui ne prendra fin sans doute lorsque la poule aura les dents. Rêver d'un environnement sain où l'on respire de l'air pur à Djamboutou relève tout simplement d'une utopie. La poussière est partout tout comme on la trouve dans tout. Les machines, les véhicules, les maisons, les habits, les narines et les poumons. Bref, à Djamboutou, on fait corps avec la poussière. On respire poussière, on cuisine avec elle et on mange poussière. Quelle image pour une zone industrielle. Une poussière qui, selon les spécialistes en otorino-laryngologie, est cause de nombreuses maladies telles que le rhume, l'angine, l'otite, la toux, la bronchite, la tuberculose, la méningite, la rhinolaryngite,
dont les conséquences peuvent être la perte de la voix ou des difficultés à parler. Quelle image pour un quartier qui donne tant au fisc et au trésor public. D'aucuns se font déjà une idée des coupables et pointent sans doute un doigt accusateur sur la communauté urbaine de Garoua, compétente en la matière. C'est l'occasion pour nous de nous demander si la communauté urbaine peut apporter des solutions à cette épineuse question quand on sait pertinemment qu'elle n'a pas les moyens. Que peut faire la communauté urbaine en l'absence d'une fiscalité locale appropriée pour aider les communes à se faire une santé financière? Que peut-elle faire lorsque le montant des centimes additionnels communaux décline chaque année, lorsqu'ils sont payés au compte-gouttes et en fonction de la motivation du bénéficiaire? Que peut faire la communauté urbaine de Garoua, comme d'ailleurs les autres, lorsque les 15% du budget de l'État autorisés ne sont pas reversés au CDT? La faute finalement dont à qui? Sans doute à l'hypercentralisation de l'État camerounais qui ne veut rien lâcher dans la gestion des 5 000 milliards de francs CFA de son budget malgré la décentralisation. La faute au ministère de la Ville compétente pour le développement urbain. La faute au ministère de l'économie, de la planification et de l'aménagement du territoire. Une hypercentralisation des décisions que dénoncent avec véhémence certains économistes camerounais, à l'instar de Dieudonné Somba, qui estiment qu'il faut véritablement décentraliser pour éviter des goulots d'étranglement qui étranglent le développement du Cameroun. La poussiéreuse zone industrielle de Djamboutou est donc symptomatique de la triste réalité que connaissent les villes camerounaises. Djamboutou, Garoua, Maroua ou encore Ngaoundéré appellent donc à une profonde réflexion pour que la ville camerounaise cesse d'être des nids de maladies, des lieux de pestilence nauséabondes et d'émanations asphyxiantes. 2035, tant vanté et chanté par le gouvernement pour l'émergence du Cameroun, se fera avec des villes où il fait bon vivre, surtout où l'on respire de l'air pur et non des villes polluées. Le problème, c'est la santé. Parce qu'avec la poussière, nous avons tellement de problèmes de santé, la grippe et tout. C'est ça qui sévit dans le milieu. C'est le Seigneur qui nous protège contre la poussière. Parce que si on va regarder là, on va voir seulement que la poussière, sinon on va manger quoi. La poussière, vraiment, ça nous gâte même les clients. Comme c'est sale comme ça, là. Le client vient, quand le client veut prendre, il vous dit que non, c'est sale, il ne peut pas prendre. Je vois un peu. Donc on est obligé de laisser l'autre là, nous-mêmes on utilise à la maison, on ne peut même pas vendre.